leis Saidhbh, inne tá chun clifabug a imirt. Tá mise chun trí focail a rá agus in ngach focail cluise sib an uam céanna. Catha sibse an uam sin a aithint. Bhfuil sé bré. Cáca. Tá. Áthas. Well, ru sib an uam a chluistal. Céim ceann ar thula sib. Ceart go leor túra me leid chuoib guta atá an. Tá sin a fada Se. Bhí sib an a chluistal i ngach focail. Déir an a fada an bhecinn sib an sin a fada anseo. An job atá ag an sin a fada sin ná chun an a dhéanann an litir seo a dhéanana das fada, which ban an rá fada mar sin Nis, ní a gúnaí ag tús an ocail a hagans is féidir le an chluistal ag deire an ocail nó I lára an ocail. Tá muid a chuna aitheanta níos cén áit sa focail a gluisean muid Áthas. An dagan an ag tús an ocail, deire an ocail nó sa lár. Áthas. Tágann sé ag tús an ocail. Áthas. Tús. Ceit faoin ceann seo. Cáca. Ní hagann sé ag an tús. Cáca. Ní hagann sé ag an deire. Tágann sé sa lár. An bhecinn sib an sin é? Cáca. Lár. An ceann seo. Tá. Ceann éasca. Tágann sé ag deire. Tá. Deire. Nis, tá sé táhachtach go méid sib an a scríomh chomá. Téann muid timpeall, suas, an nuas agus dribbelín beag, agus an sin a fada. Timpeall, suas, an nuas agus dribbelín beag. Náideann ag I dermid an sin a fada táhachtach sin. An nis is féidir lib nó a fada a rá a aithint agus a scríomh. Má sib, feicim me go luair sib, slán.